Abuelo, Dime, hija. todavía me acuerdo de mi primera rompida. Fue un momento inolvidable. La primera siempre es especial. Por muchas cosas que te cuenten, nunca esperas un golpe tan grande de emoción. ¿Cuándo será la próxima? La verdad es que no tengo ni idea cuándo será. Pero lo que sí tengo claro es que algo tan minúsculo no podrá silenciar un latir tan fuerte y resistente. Abuelo, qué feliz me hace